A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dzakirna ma nasina, fahimna ma lam nafham. Qala mu'allifu rahimahullah wa lana fi 'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Rabbana zidna 'ilman nafi'a, fahman wasi'a, wa rizqan halala, wa anta khairur raziqin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'ahum rasulum min 'indillahi. Dan manakala datang akan mereka oleh rasul daripada sisi Allah, yaitu Muhammad. Musaddiqul lima ma'ahum, yang membenarnya rasul bagi barang yang ada beserta mereka. Nabadza fariqum minal ladzina utul kitaba kitaballah. Niscaya mencampak oleh sekelompok daripada orang-orang yang didatangkan akan mereka akan kitab, akan pu mencampak akan kitab Allah, artinya Taurat, na wara'a zuhurihim, di belakang punggung mereka. Ka'annahum la ya'lamun, seolah-olah mereka itu tidak mengetahuilah mereka. Ka. Jadi, manakala Allah Ta'ala neuutus rasul, yaitu Nabi Muhammad, kepada Bani Israel, pada Yahudi, Bani Israel. Yang Nabi Muhammad nyan adalah untuk peubeutôi kitab nyang na bak Bani Israel. Ya, peugah keubeunaran. Maka, watée ka troh Nabi Muhammad, neuutus Allah Ta'ala, na seubahagian keulompok awaknyan, na seubahagian keulompok awaknyan nyang ka, peue nan, neupeutreun kitab Taurat keupada awaknyan, dicampakkan. Peue makna dicampakkan? Hana jibeuramal. Hana jibeuramal deungon asoe nyang na lam Taurat. Untuk beriman kepada rasul dan laén sebagai jih, ya. Percaya kepada kebangkitan, dan laén sebagai jih. Seolah-olah awaknyan han teupeue, padahai teupeue. Ya, padahai Nabi Musa lheueh neuajarkan isi Taurat kepada Bani Israel, tapi awaknyan han jitem beuramal. Nah, pati. Ka. Wattaba'u, dan mengikuti oleh mereka ma tatlu, akan barang yang membaca, asyayatinu, oleh syaitan, oleh segala syaitan, ala mulki Sulaimana, di ateueh masa kerajaan Nabi Sulaiman. Wa ma kafara Sulaimanu, dan tidak, padahal tidak kafirlah Nabi Sulaiman. Walakin asyayatina. Walakin boleh, boleh. Ya. Walakinna boleh. Walakinna. Walakinna syayatina kafaru, tetapi syaitan. Nah, itu keingkarlah mereka. Yu'allimunan nasa, mengajari oleh mereka akan manusia, as-sihra, akan sihir. Wa ma unzila 'alal malakaini, dan mengajari oleh mereka akan manusia akan barang yang diturunkan akannya barang kepada dua malaikat, bi Babila, di negeri Babil, nyan nan nanggroe. Haruta wa Maruta, teuh malaikat nyan, teuh dua droe malaikat Harut dan Marut. Wa ma yu'allimani من أحد حتى يقولا." Dan tiadalah mengajari oleh keduanya daripada seorang sehingga berkatalah keduanya, "إنما نحن فتنة." Hanya saja bermula kami itu fitnah, cobaan. Ya, "فلا تكفر," maka jangan engkau ingkar. "فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه." Maka mempelajari oleh mereka manusia daripada keduanya malaikat akan barang yang memisah oleh mereka dengannya barang di antara suami dan di antara seorang dan di antara suami dan istrinya. Suami. "وما هم بضارين به." Dan tiadalah mereka itu yang memberi mudarat dengannya sihir, "من أحد إلا بإذن الله," daripada seorang kecuali dengan izin Allah. "ويتعلمون," dan mengajari oleh mereka, "ويتعلمون," dan mempelajari oleh mereka, "ما يضرهم," dan akan barang yang memudarat ianya barang akan mereka, "ولا ينفعهم," dan akan barang tidak bermanfaat ianya barang akan mereka. "ولقد علموا," dan sungguh mengetahui oleh mereka, "لمن اشتراه." Sungguh bermula siman yang menjual ianya man akannya. Akannya sihir, akannya sihir. Oh, kemudian. Dan sungguh mengetahui oleh mereka Yahudi, sungguh bermula siman yang memilih ianya man akan sihir. Yang mana? "ما له في الآخرة من خلاق." Niscaya tiadalah bagi nya man di akhirat itu daripada kesenangan. "ولبئس ما شروا أنفسهم." Dan alangkah buruklah barang yang menjual oleh mereka dengannya barang akan jiwa-jiwa mereka. "لو كانوا يعلمون," jikalaulah mereka itu yang mengetahuilah mereka. Ya, baik. Nah, jadi lé awaknyan meunoe hai patéh teuntang asoe Taurat. Dan awaknyan jiikot, ya, jiikot sesuatu nyang ka ibaca lé syaitan bak watée keurajeuen Nabi Sulaiman. Ya. Jadi meunoe lé syaitan ideungoe haba Sulaiman nyang gét, ijampu eunteuk. Ha, ijampu ngon ituka. Lagée Yahudi tuka sifeuet Nabi na deh. Syaitan meunan cit ideungoe ata gét, irobah ngon, ijampu ngon hana gét eunteuk. Ha, lheueh ijampu ijok teuk bak tukang-tukang sihé, yue bukukan. Ya, nanti ipeurunoe kepada manusia. Syaitan ipeurunoe kepada manusia. Ya, ban. Padahal Nabi Sulaiman hana kafé, Sulaiman hana ingkar. Tapi syaitanlah yang kufur, yang ingkar kepada Allah dengan cara ipeurunoe, ya, ipeurunoe manusia nyoe teuntang sihir. Ya, ada syaitan. Di pak syaitan raja sihir. Kah? Ureueng sihir nyoe ka meusahabat ngon syaitan. Ha, cit ka bosnya. Ha? Boh rayeuk. Ha, boh rayeuk. Ka. Kemudian juga lé syaitan ipeurunoe, ha, ipeurunoe sesuatu yang ka neupeutreun kepada dua droe malaikat di nanggroe Babil, Harut dan Marut. Ha, ban. Ka? Nyan sebagai cobaan. Harut Marut nyan dipeutreun lé Allah sebagai cobaan kepada manusia, neuuji manusia. Maka kheun lé dua droe malaikat nyan, Ya, malaikat nyan hana neupeurunoe manusia keucuali geupeugah naseuhat lé, geupeugah manusia lé. Kamoe nyoe lah fitnah, cobaan kamoe nyoe. Ya, kamoe nyoe fitnah kamoe nyoe. Kamoe nyoe bala daripada Allah neupeutreun untuk yue uji awak droe mandum. Nyan. Bila awak droe keuh meurunoe atra kamoe, maka kafé teuk jeuet kafé gata. Tapi meunyoe hana meurunoe, maka gata seulamat ureuëng mukmin gata. Ya, peugah lé malaikat nyan. Ha, geuuji, ya. Maka bék takufur, bék taingkar. Ha, dengan cara tameurunoe. Ka. Maka kemudian lé manusia nyoe, ya, dipelajari daripada dua droe malaikat nyan tentang perkara-perkara yang dapat memisahkan antara suami dengan istri. Ya, sehingga teuk lagée ditimbulkan kemarahan, beungéh. Ya, jadi watée ka beungéh-beungéh keungka nyan. Keungka terjadi pisah kah? Ya, nyan ko jih syaitan. Nah, maka ada keudi saba, mandua harus saba. Suami harus saba, istri harus saba. Meunyoe suami saba mantong istri hana, hase jih. Meunan cit istri saba, suami hana, han, hase jih. Mandua harus saba baru, ha, baru ék tapeutalu syaitan. Mana hana? Ha, ka. Kemudian lé awaknyan han ék mudaratkan kepada manusia. Han ék dipeumudarat keu manusia dengan sihir awaknyan kecuali dengan izin Allah cit. Ya, meunyoe Allah hana izin, hai beukeunong cit seurah tanyoe jinoe teuh. Ha, mudarat cit. Ya, kecuali ka izin daripada Allah. Baru. Ha, ban. Ka keuheundak lé Allah meunan. Nyang hana keuheundak, han cit. Ha. Ka? Nyang keu meunan ju berarti. Nyang tanyoe leuet tatuha berarti ka keuheundak Allah Taala, keuman jih ka lheueh meutuléh kadang ka? Ha, napa tajih nyan? Ka. Kemudian juga lé manusia nyan dipelajari sesuatu yang mudarat kepada awaknyan. Juga sesuatu yang hana bermanfaat, hana manfaat, yaitu sihir. Hana manfaat sihir, ka? Ha. Kemudian lé awaknyan, lé awak Yahudi nyan jiteupeue. Ya, jiteupeue lé awaknyan nyang bahwa sibeurangkasoe nyang jipiléh sihé nyan, nyang meurunoe sihé nyan, nyan singoh di akhirat hana meurumpok keu meunang. Jiteupeue awaknyan. Ha, pih meurunoe cit. Ha, maka sungguh brok. Ha, maka sungguh broklah, yaitu peukara nyang ka jipeubuet lé awaknyan, yaitu meurunoe sihé. Ya, sungguh brok peukara nyang ka jipeubloe lé awaknyan jiwa awaknyan, arti jih, meurunoe sihé, nyan ka jipeubloe jiwa. Peumana jipeubloe jiwa, singoh di uroe akhirat awaknyan akan geuazeueb. Nyan ka jipeubloe jiwa. Peubloe keupada azeueb jiwa. Ha. Ka. Ha, seandainya awaknyan beutôi-beutôi pike, nyan sungguh brok. Ata nyang ka jipeubuet nyan nyang meurunoe sihé sungguh brok. Pakon? Karena singoh di uroe akhirat Allah akan neuazeueb awaknyan. Nyan ban. Ka. Mana kohé dah pike, ya? Jadi, meunyoe tanyoe hana teurimong keuheundak Allah, hék that teumiki. Ha, ilôn pakon meunoe, pakon meudeh. Keu nyang na mai? Ha. Jadi, mandum ka lheueh na keuteuntuan daripada Allah Taala. Ha. Harôh meunan emang, dak teukeudi gundah geulisah, teutap harôh keunan na puwoe. Ha, ya kah? Ya, meunan. Ada ureueng além keunan cit macam tu kah, cobaan-cobaan kah? Ha, mandum na. Ha, dan nyan nyang harôh taakui memang na hikmah ada nyan. Teutap na hikmah. Peue mantong peukara nyang ka cobaan daripada Allah, na hikmah. Ha, ban. Kah? Teutap na hikmah. Walau annahum, dan jikalau bahwa sungguh mereka, amanu, berimanlah mereka dengan Nabi dan Al-Quran, wattaqau, dan bertakwalah mereka, niscaya akan diberi pahalakan atas mereka. La matsubatun. Sungguh bermula pahala. Min indillahi, daripada sisi Allah, khairun, itu lebih baik, lau kanu ya'lamun, jikalau mereka itu mengetahuilah mereka. Ya. Ini peugah, seandai jih awaknyan, awak Yahudi nyan jiberiman, yakin dengan Nabi, diamalkan Al-Quran, Taurat, dum idéh likot, dan tem takwa kepada Allah, sungguh Allah neubri pahala kepada awaknyan. Dan pahala daripada Allah, pahala daripada Allah leubeh gét. Ya, leubeh gét daripada sihé nyang ka ipeurunoe, imeurunoe lé awaknyan. Ya, seandai jih awaknyan jiteupeue. Seandai jih awaknyan jiteupeue nyang bahwa sihé nyan dapat memudaratkan, ya, sedangkan bila item beramal dengan peue nan, dengan asoe Taurat Al-Quran, maka Allah akan neubri pahala. Ka. Ha? Kan tabaca nyoe mantong. Ha, tabaca cerita bacut lé kah? Ada dah. Cerita tentang nyoe. Cerita tentang dua droe malaikat kan? Malaikat Harut dan Marut. Jadi meunoe cerita jih. Cerita jih, lé para malaikat idéh kan, peue nan? Oh, watée kalon perbuatan manusia, peue nan? Aneuk Adam, manusia nyoe le that keburukan, ya. Sehingga malaikat ék u langét keudéh, jak kheun bak Allah Taala. Ha? Wahai Tuhan, peue neuciptakan makhluk ilée? Sedang keupeue neuciptakan makhluk neupeumulia lé manusia, sedangkan awaknyan selalu bermaksiat kepada Droeneuh, sedangkan kamoe selalu beribadah kepada Droeneuh. Jadi malaikat hana neuciptakan nafsu, wajar. Malaikat hana neuciptakan nafsu sehingga taat, taat tetapi, kah? Hana nafsu. Ha, sapeue pih, hana kalak sapeue pih. Ya. Jadi ketika geutanyoe tatem taat keu Allah, nyan derajat tanyoe leubeh rayeuk, leubeh tinggi daripada malaikat. Malaikat wajar dikira hana nafsu. Sapeue hana galak kah? Ha, si taat tapi tanyoe pih meunan. Hana galak sapeue pih. Ka. Kemudian peugah lé Allah Taala, "Wahai malaikat, seandai jih lôn bri kepada gata sesuatu nyang ka lôn bri kepada manusia, sungguh gata peubuet maksiet cit." Han kheun. Han. Ha, ikheun lé para malaikat, "La, tidak kami bermaksiat kepadamu untuk selama-lamanya." Ha, kamoe maksiet. Jadi geucuba teuk. Han. Meunyoe ka meunan, ka meunan. Nyoe ci piléh. Ci piléh siat di antara gata nyang paleng taat keupada lôn. Piléh teuk nyoe Harut Marut. Ya. Ha, Harut Marut. Nyan nyang paleng saleh, nyang paleng taat keupada Allah. Ya, ka? Maka neuboh nafsu syahwat. Neupeuduek nafsu ngon syahwat keupada dua droe malaikat nyan. Dan neupeurintahkan untuk trôn bumoe keudéh. Ya, untuk huköm di antara manusia dengan kebenaran. Ya, dan apa dah, larang manusia daripada segala kemaksiatan. Ka. Ha, ateueh kemaksiatan, bék syirik, bék membunuh, bék zina, bék minum khamar. Ya, ka. Kemudian Allah Taala neupeurunoe nama a'zam. Karena, peue nan, nama-nama Allah kana 99 boh. Ka? Tapi nyan neupeurunoe keupada dua droe malaikat nyan sehingga jigeuphon teuk. Ma, teupeu tanyoe hana geupeugah inoe teuh kalimat teuh. Ka? Peue Ar-Rahman, peue Ar-Rahim, ka? Hana geupeugah inoe. Tapi neupeurunoe lé. Nah, sehingga 'oh watée ka seupôt geubaca nyan nama nyan, nama mulia agung nyan, ék u langét lom keudéh. Po u langét. Nyan neupeurunoe lé Allah Taala. Ka? Kemudian, 'oh watée neutreun u bumoe lom, troh teuk ureueng inong. Ya, troh ureueng inong. Ha, troh ureueng inong cukup tari. Ya, Zahrah. Zahrah lé nan, Zahrah nan. Ha, cukup tari. Ka. Jadi meutergoda teuk. Ha, tergoda dua droe malaikat nyan. Ha, ka tergoda. Kemudian meurayu teuk. Ha, ya rayu ureueng inong nyan. Sehingga ikheun lé ureuëng nyan, "Ilôn na lakoe ku, jak peugah lé keudeh." Ya, ijak bak lakoe lôn lé keudeh. Ka jak. Kemudian ijak. Kai peugah lom bak nyan. Bak, apa nah? Bak ureuëng inong nyan. Merayu. Hai tem, hai tem wahai inong. Ilôn barô kutem, barô kutem ngon ureuëng droeneuh mupoh lé. Ya, mupoh lé. Ka jak poh. Lé malaikat nyan ka teumupoh. Ya. Sehingga lheueh teumupoh, kemudian hai tem lom. Hai tem ureuëng inong nyan lom. Sehingga yue jieb khamar. Sehingga ka jieb khamar lé malaikat nyan. Kemudian lheueh jieb khamar, rayu lom, hai tem lom. Ha, hai tem ureuëng inong nyan, sehingga seumah patong. Ka seumah patong lé malaikat nyan. Ha, lheueh seumah patong, kemudian yue peurunoe. Ya, yue peurunoe nama nyang mulia meunoe kan, nah? Ya, yue peurunoe nama mulia meunoe. Ya, jadi watée ka peurunoe nama mulia meunoe, sehingga ka jipoh ureuëng inong nyan. Ya, watée jipoh kan ka ék u langét keudeh ureuëng inong nyan. Sehingga malaikat sapeue hana. Ya, ka tinggai inan. Ka tinggai donya. Jadi, óh watée keuneuk baca nyan lom ka hanjeuet lé. Hai tem poh lé. Ya, hai tem lé sayeuep han tundok lé, hai tem poh lé. Karena ka peurunoe keu ureuëng inong meunoe kah? Ureuëng inong tari meunoe. Sehingga ka teuh tinggai inan. Jadi watée ka tinggai ka berdosa, ka bermaksiat lé dua droe malaikat nyan. Sehingga ya lapor Nabi Idris. Ha, wahai Nabi Idris, nyoe lakée tulông siat Allah Taala. Kamoe ka bermaksiat nyoe. Nyan. Sehingga lakée Allah, doa kepada Allah sehingga dudoe, ha, dipiléh lé Allah Taala. Wahai para malaikat, nyoe ureuëng droe ka bermaksiat kepada lôn. Jinoe piléh, peue lôn azeueb di donya, peue lôn azeueb di akhirat. Ha, piléh sehingga neupiléhlah azeueb dunia. Ha, karena geuteupeue bahwa nyan na putôh, nyan azeueb dunia na habéh. Hai, watée ka uroe kiamat hana lé ndeuk. Ha, piléh di azeueb dunia. Sehingga ureuëng malaikat dua droe nyan di nanggroe Babil ideh neuikat deungon ôk. Ha, diikat deungon ôk dua, seumupoh. Ha, jok tungkat sikrek pada beusoe sehingga seumupoh sampai uroe kiamat singoh. Ha, di neugantung ngon ôk dua geuh di nanggroe Babil ideh, jok peunan tungkat dari beusi nyan seumupoh dua. Ureuëng nyoe malaikat Harun seumupoh Marut, Marut poh Harut. Ha, sampai an uroe kiamat. Ha, di neupiléh azeueb dunia. Ha, meunan cerita jih. Ka jeuet. Sadaqallahul aliyul azim.